Dagitoy manipod di punganay akas ko naen kadagiti sarsurat ngayon tayo amuin sukayen kadagiti kay papanan na noin tayo adalen wenno sa kimaten digitoy kailangan nga dawaten tayo iti Dios Ama manakabaling ti so amin nga inna ibagbaga kadagiti nailanad kadagiti sarsurat kadigiti abungbonga nga inna ibagbaga iso iti bunga nga nagapu ti Dios haan ket nga bunga aman sanas nga nakita laeng abanag daytoy nga ibagbaga na iso ti mansanas iso iti masasao nga angis ngayon tayo sawsawang tadaga digitoy nga adda amabasa apamaneknek iti linaon iti Biblia ngayon na ibagbaga amabasa iti kanta ni Solomon iti siti iti 8 kinunak kumalay atak to iti kayo iti palma kumpetak to kadagiti sangana kadagiti susum obas kay papanan na kumakadagiti raay iti obas ken iti banglo iti anges mo kasla kadagiti mansanas isu digiti kapsat iti pamaneknek ngayon na ibagbaga nga bunga gapu iti mansanas kadagiti iti may bagbaga uno may sasaw idi akin nani Adan kini Eva gapu iti bunga isubot lang digitoy kay papanan kadagiti nailanad iti surat ngayon na ibagbaga isu kadigiti iti pamaneknek nga ado digiti naalilaw laeng iti kay papanan na no may panggep laeng iti bunga amakita no di kadigiti na ibagbaga nga bunga gapu iti sao isu nga do iti haan nga nakaala iti husto akay papanan na takinuna nga iti Isaias 3 iti Gis agsaw kayo may papan iti nalinteg naimbag to kenkwana takanindan to iti bunga dagiti araramid da so dayta kapsatin na ibagbaga nga bunga metlaeng dagiti araramid wenno dagiti may sawsawang asasao nga sumrek iti panunot saan ket kasumrek iti ngiwat kumapan iti tiyan tada tayong rod iti ngayon spirituan abanag ngayon tayo basaen ngadda iti linaon iti Biblia so di kiti kapsat iti inna ibagbaga iti mabasa iti Proverbio 18 iti 20 iti tiyan iti tao mapnodan to iti bunga iti ngiwat na iti mapatanor kadagiti bibig na mapnek to so iti kapsat apakatnekan igitoy asasao gapu iti tayo metlaeng panagisawsawang nga sumrek iti panunot nagturong iti Dios tadi kiti kapsat nagakunik tayo iti Dios din tayo panunutin kasta iti kay papanan na isu nga digiti kapsat tin na ibagbaga ket innak idanon kada kayo gapu iti Facebook online Bible study ket agyamanak nigitoy nga intayo soksokayen soksogimaten intayo adalen kadagiti kay papanan na ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin ti sa amin amen.